Kipan thei ta hang ei leh. Video on thei tengin video on ni ei. I hunte khempeuh hiah tawihuai kiangah ap ta ni ei le guai. A masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Matthai a lian 6 a neu 33. Thu dang khempeuh sangin nang ama deihna na zui theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hi leh na kisapna teng khempeuh zong pia thuah veve ding hi. Amen. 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 Keimah patna thu hong gen. Pasian aw, ka bawlnate uah, tuni nitak a ka zum kikhopnate ah patna laizang a tawp ding, hong gualzawhpih ding, nangmah thu kong ngen, Pasian aw. Amen. Amen. Teci pang nuam khawng i om dia, lasa nuam khawng. Teci panna maw, lungdam ei le, keimah nong pang zuahzuah ning ei mete. Kal khat tungtawn Pasian in hong ciang kemin mete i banga, ei teng kimusak ka hih manin ah, a masa in ah, hih Pasian tungah lungdam ko masa hang cih pulak hang in ah, hih banga ei i kimuh theihna pen mete, a diakdiak in ah, ei hanciam bek hi in ah hong tangtungsak Pasian hi in mete. Tua hi in ah Pasian hoihna hang bekbek a hih banga, ei teng mun tuam gam tuam pan mete, ei tung kiu li kiu khat pana mete Pasian hong kimusak theih manin ah tua mahmah lungdam hang. Tua bek tham lo in ah a diakdiak in hih banga eite sungah hun hong pia Siamah Niang Niang India pan mete, India pek panin ah, eite tawh khut kile, eite sungah khan hong vak ding, leitung thu hi ta leh, kha thu hi ta leh, leitung a tuamtuam hong vai, bang, hong pulak khia ding ahih manin ah, a masa in ah Siamah Niang Niang tungah zong lungdam mahmah hang cih pulak hang ei. In ah, tua bek tham lo, i lawmte zong mete, tua hong lut thei nai lote hi zong maw, amau zong, mailam ah hong lut theihna ding zong mete, Pasian kiangah thu zong nget sosak lai ni cih maw, tua teng pulak pak ni ngei, lungdam ei. Aw, kiza kei sia le. Kiza kei deuh sia. Pau si naw le naw, kiza hiam? Hi na, hua lawmte lam pan lai hoih lo pak hi ei maw, a lai hoih lo. Hi na, taka zong khat hong lutlut lai in a lai a bang ci dan hiam, lut zo nai mahmah kei ei. A ngak zo ten thupha ngah ci ei, lai hatte ngak ngak ni maw. Lai hatte ngak ngak phot to ni ei. Tua mah in ah, lai hoih i ngak kawm in ah, Lasa nuam khawng i om dia guai. Video on, video zong on vo maw, ahi thei le video khak cip lo ding ina, ahi thei ding ina video on vo guai. Mi hizah ta tun video mi li hong vekin hong cih bang hi thei lo. Hong gai vo, hong gai vo. Ke. A kiza thei ta na le tun tawi huai. Nang a keu lam pan na pau kiza ke thei kei vo. Hello, mangma, maw a cih pen dam maw a ci maw le, maw a cih pen nang kimeisiat pak aw lawm, koi pan na ia. Na mai, maw no, tua a san lileu pen na mek suk ziau aw. Malaysia pan. Oh, Malaysia pan maw, lungdam ei lawm. Topa thupha hi ei. Topa thupha. Mangsen hong lutna, Mangsen zong kong lut nuam a ci ve. Tua pen hi, tua pen hi. Oh, Mangsen maw. Ya, chairman nu a video, a awk kiza thei kei na bawlbawl lai tak e ngak hi pian hi mete guai. Thomas. Tun kiza ei. Ina, tua hi leh, la khat san leng ai ve maw taw. Na khawl lo ka la om lai tam maw. I ngakngak kawm ina la khat sa hiau, sa pang ni leh. Ka la a om lai tam maw, a om not kei leh la thei keng in. La khat sa ni ngei leh. Ka sa thei hiam. Pasian min phat nai ciang a mite siam le siam lo kisai lo maw. Lungkia lam et vei mite, nang lunggim zenzen-te, nong hopih tawntung hi. Suavang vul ka nuntakna, vanau teite hong, suavang et nong lo suaksak zel hi. Huante damsak zo lo, natnate nang damsak hi. Kikhak lampi nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa hi. Ka mailam ding zong a hoih pen hong gelsak. Topa nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, ciam ngei lo kong itna. Dia le vei kan kingken, sun le zanin kong kingken, lungnuam takin kei nong kong damsak hi. Huante natnate damsak hi. A kikhak lampite nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. A hoih pen nong gelsak hi. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Lungdam ei leh, Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Amen. Kei zong la khat hong sa ning e, kei zong la khat. Amen. Karaoke tawh sa ding ka ci ven, karaoke zong ngah khol kei lailai no. A thulu pen Khrist hoihna. Lawmte tawh sa khawm mai ning e. Sa ziahziah vo. Ka zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna hong pia in, amah vang a dik a simin a om lel hi. Aw, tu-in zong hoihna khat nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Hih vang a siangtho, hih vang a hoih ka hi lel hi. Amen. Halleluiah. Tua kei a hi ta, siangthona kei a hi ta, a hihna hon neisa kong ta. Tun a lau ding ka nei nawn lo, a huang a muang ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Amen. Kei mahmah ka i et ciangin siangthona hoihna ka nei lo. Ama na a paina a ka pai thei ta hi. Khrist vang a nungta, amah vangin a hong bawl ta. Hih vang a hi ta, siangthona kei a hi ta, a hihna hong nei a hong tom ta. Tua a lau ding ka nei nawn lo, a huang a muang in ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Topa, nangmah hang bekin a hoihte, nangmah hang bekin a siangthote ka hi uh a, leitungah kote min min thupi huai le mi mawh neite ka hi uh hi. Nangmah nong itna, nong tatna, nangman nong angvanna le nangmah hihnate nong piak man ka lungdam hi. Amen. Siangthona hoihna ka nei lo. Siangtho in a hong pom. Aman a paina ah ka pai thei ta hi. Hih banga nungta amah bangin a hong bawl ta. Oh, hih bangin a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak a hong pom ta. Lau ding kan nei nawn lo, a huang a muang in ka om. Hih bang nai siangthona kei a hi ta. Amen. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei. A za ngai khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Amen. Huam thungetna lam pai ni. I vek man thu ngen khawm ni. Thu ngen ni leh. A huam thungetna i phawk pak dingin maw. A diakdiak a mate. Tu laitak i wa Israel lamah mate ci mai ni maw. I ei Christian te a ding thu nakpi takin ngetsak ni mate. Amau pen ei Zogam a, Kawlgam a kido teng bang hi loin mate, amau a pen bel nasia lua i ciang a maw. Ei Pasian thu umte mahmah i gualzawhna ding mate. Hih bangci dia lukhu khute sanga a thahat zawkna ding uh maw. Israel te a dingin a Pasian tung ngiat ah thungetna tawh ma pang khawm ni ci-in a pulak nuam ing. Bek tham lo a diakin ah, hih tu Mali a om zaw deuhte maw, tu laitak nasep nei lo tam lo mahmah maw. Tua nasep i ngah baih theihna ding mate, nasep mu nai lote na mu baih theihna ding uh leh tua ciangin ah, hih UN lam khawng kat ngah nai lote in kat khawng a ngah ziahziahna ding uh maw. Thong sunga a omte, a kimante suahta lo mite in suahtakna ding le zato inn sunga dam lote in damna ngahna ding cih mate. A diakdiakin ah, mipi a dingin i thunget ma in ah ei innkuan limlim mahmah a ding thungen masa ding. Tua khit ciang tua kong gen teng ngen pan ding maw. Ei innkuan a pen ngen loin a dang khawng i nget khak le pen tua pen poi mahmah ding ciangin ah tua ei innkuan cidamna ding mahmah khatna koih ding, tua ciang kong gen pulak teng mate thungetna a hel ni cih maw. Tua teng zasak pak ngei le lungdam ei. Aw, itna hehpihna tawh kidim kote nuntakna Topa. Nangman maw Topa, leitung nuntak khuasak zia haksatna, limkot patauhnate le sinkham lungkhamna, liamna bainate, nangman na tate hih bangin nang kalpan na hoihna na vangliatnate tawh nong cing nong kem manin Topa, na kimu thei le kem nong kem Topa, tate hong en suk o. Oh, halleluiah, amen, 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 halleluiah. Topa, nong kai haksate, Topa, nangman Israel gam lamah Topa, oh, Gaza le Israel te gamah Topa, kikapnate, oh, hih kikapna kidonate Topa, oh, Israel gamte hong cing, Israel te Pasian, kote Pasian kici bangin Topa, Israel te Pasian, oh, nangman Israel te in Topa gualzawhna ding un Topa, nangman Oh, gam siangtho Oh, bek tham lo, Star Wars in kham kham a, na na sana te tak. Amaute omnate ah maw Topa nangma Kha Siangtho na cihna kem in la, thanem zawngkhal, gilkial dangtak le lamet bei pia in omna pan un. Nangma tungah kona hong in hong thumna taunate amah pan un, Topa, na tate Topa, thupate nangman piaksak ngiat ta in. Gam sung mahmah a diakin na nasep nei lo tampi tak om hi. Nasep nei lo, nasep nei zai lote a dingin Topa aw, nasep nei ngah theihna ding munah, oh, khat le khat kihehpihna, khat le khat Topa kikhualnate neisak ngiat in na, nasep lote nasep kizonsak ngiat in na, nasep ngah baih theihna dingin Topa nangman Topa lampi tawh. Oh, Topa, thang loin Topa tuni i zom sungah hong lut thei lo ka lawm le ka gualte zong Topa, na bawlnate ah hong kikep na, cidamna, ludamna piaksak in na, pi le pute maipha ngahna ngahsak ngiat ta in. Oh, Topa, laitakin zuan kan ngah nai lote zuan kan ngah thei ngiatna dingin, khat le khat ki-itna, Topa, Kawlgam sung zong Topa hoih mengmeng theihna dingin ah lampite hong honsak in na, oh, Kawlgam kilamdang ngiat in Topa ka gam uh hoihsak ngiat ta in. Oh, tu bek tham lo in tuni khan vak ding siamah niang niang nu le kam Topa, tham lo in tu mun tuam gam tuam ah maw Topa. Amen. Oh, gam khat le gam khat kibuainate tungtawn in ah maw Topa, a si a liam a baite le a mangte hi ta leh maw Topa, dahna kahna tawh a kidim, nek dih dawn dih nei lo hi zongin ah maw Topa, sin a teh dih nei lo, inn le lo nei lo, mangthang a om mi tampi na thu kong ngetsak uh hi Topa. Amaute omna khawlnate ah maw Topa, nangman na cing na kem inla, oh, a hoih thei pen lampite honsak inla, nangma Kha Siangtho nang tonpih ngiat ta in. Oh, khat le khat ki-itna kilemnate tawh, oh, itnate tawh a kilamkhawm leitung ah maw Topa, nangman gam le minam teng suaksak ngiat ta in. Nangman a beisa hunte ah nong cing nong kem a, nangma min tawh maw Topa, maipha zonkhopnate, lasaknate, thukikupnate ah ka zumte uh ah zong nangman hih bang ciang nong tonpihnate hangin thu kong ko hi Topa. Hih zum sungah a kipulak ding thu le late khempeuh zong nangman Kha Siangtho in nang makaih a maw Topa, sathau hong nilh ngiat in ah, oh, nangman thu le late kote a dingin nuntaknate le, oh, thathak laknate nangman nong hihsak ngiat ding utin le nong ompih nasate hangin lungdam thu ko in ah, ka mai ngah tu khun nite nangma khut kong mun sung apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Siamah nu, siamah niang hun a pe ni, hun a pe hi ni. Ok, khut beng na ta bawk. Tan tan. Ya, ya, ni ei le. Lungdam ei, Pasian in ah thupha hong pia in eite a kimukhawm kik thei mate, i omna mun ciatciat ah Pasian hehpihna itna om lo hileh eite kimu thei lo ding ihi a, ahi hangin a tate hong itna mah lianzaw, hong hehpihna mah lianzaw. Eite hoihna hang hi lo hi napi in Pasian in ah eite hong hehpih in hong it in hong kimukhawm kiksak thei. Amen. Ko masa hi. Amen. Pasian hong pia in nong thungetna tawh in ka laiphi uh first semester laiphi zo dimdem Pasian hehpihna tawh maw nong thungetsakna hang un Pasian gualzawhpih lungdam hi ing. Tua banah tunin hun a zang thei dingin hun nong piak kik, hun nong piak kik uh a, no zong a pil a siam, a gen siam di, a gen thei di mi tampi tak om kalah hong deihsak maw, zong Pasian in zong hong gelhsak ci ni. Eite lakah na hong sem in ah hih bangin hun a zang thei dingin ama hehpihna sungah Pasian hong khah ahih manin zong lungdamna ka ko hi. Amen. Ahih leh bang thulu hong guan ka hiam cih leh upna hangin Pasian muhna midik, mihoih, misiangthote hi hang cih mate, tua thulu in hong koih nuam ing. Bang hang upna pen Pasian in ah ei Khristian mite tungah hong kalh hi na. Upna hang bek mah tawh hotkhiatna a kingah hi in. Upna hang bek mah tawh zong tua bek mah in Pasian lungkimsak thei a. Mate, Pasian i pahtakna zong tua upna hang bek mah ahih manin ah tunin tua upna thupi zia, tua upna i manphat zia kikum khawm ni cih tuni in ah thulu din kong guan a. Lai Siangtho mun, kong cia Lai Siangtho mun sim masa ning. Roma lian 4 a neu 5. Ahi zongin Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mimawh kim lai midik hi ci-in sang ahih manin amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi san hi ci. Tua banah Roma lian 5 a neu 9 kong sim ding a, David in a gen hih thupha pen vun ki-atte bekin ngah thei ahi hiam? hi lo hi, vun ki-at lote in zong ngah thei uh hi. Lai Siangtho in Abraham in Pasian um a, tua upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi, ci hi, ci-in i gen khin zo hi. Tua banah a huh dingin ah kong teel khat in ah Hebrew a lian 11 a neu 6. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi, ci-in a up ding kisam hi. Amen. Amen. Thaw in ah Bible sungah Pasian hong gen khin. Nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mi mawhkim lai midik hi, ci-in sang ahih man amah tawh kipawl theih nading Pasian in tua mipa upna thupi sa hi, ci. Ei Khristiante, tuni-in ah nang zong hi, kei zong hi, i upna khatvei kicittel ni cih mate. Hong hanthawn nuam ing ei. I omna mun ciatciat, i omna mun kibang lo, i tuak haksatna zong kibang lo, i tuak lungdamna zong kibang lo. Kibang hileh Pasian vangliatna zong kilam, Pasian i a vangliat zia, a thupit zia zong kitel lo kha thei maw? Ahi hangin Pasian lamdangnate i muh theih nadingin ah Pasian in eite tungah a thupha a tuam tekin hong pia a, lungdamna, gualzawhna, matutna tuam tekin hong pia ahih manin ah tuni-in tua hong piak theih nadingin eite in bang kisam hiam cih leh, tua Pasian hong pia thei ahi Pasian i up ding kisam hi cih mate. Tuni-in ah hong gen nuam ing ei. A upna, Pasian in ah, Pasian muhna ah midik, mihoih, misiangtho i suah theih nadingin, i tan theih nadingin, ei mihing nuntakna sungah hoihna khat zong a nei ngei lo mihingte i hi a, setkan khat zong hoihna nei ngei lo, i gamtat khiat ahi lo zong i lungsim ngaihsutna pan mahmah in zongin ah mihingte pen mimawh mikhialte i hi a, ahi hangin tua Pasian i sepsa, tua Pasian i hong kamciamsa a hehpihnate a um mi ta a dingin, tua Pasian hehpihna sungah, Pasian sepsa sungah upna tawh a kalsuan, upna tawh a lut, upna bek mah tawh kalsuanin a nungta mite a dingin ahih leh Pasian in mi mawhkim lai, midik ka ta, mihoih ka ta, a siangtho ka ta hi, ci-in mate Pasian hong angtanpih ahi ve. Amen. Tunin ei zong Pasian i upna koi ciang hi a, i um taktak zo hiam? Pasian i muang taktak zo hiam? Khat veivei ciang e, haksatna i tuah ciang, ei Khristiante taktak mah zong Pasian om lo ahi tam maw cih mate, khat veivei ciang kicheng le kicheng khaw nuam e. I haksatna i tuah ciang ei le ei zong kitel zo lo mah hi mah hi, haksat luat, i mihing nuntakna i sungah i puaklah luat a om ciang mate, Pasian om mah hiam? Pasian in kei hong it mah hiam? Pasian kei hong hehpih mah hiam? Hong ompih mah hiam cih ei le ei zong khat veivei kidong thei zel hi ve. Hi mah hi, hih leitungah hi mah hi. Kei zong khat veivei ciang Pasian hehpihna, Pasian itna tel ka tel mah banga haksatna i tuah ciangin ei zong khat veivei ciang kilungkia thei maw? Kimangbang thei lua, a hun tampi tak kimangbang thei lua. Ahi hangin ah Pasian i kammal omsa, Pasian i sepsa, a hihsa, ama thuciamsa a um mite adingin Pasian in ah ka midikte, ka midikpa sagih vei a puk zongin thokik ding hi ci ahih manin, tua bang hang cih leh tua midik a cih pen kua hiam cih leh upna a nei mite pen Pasian in midik ci pah lian ahi ve. Amen. Tua ei a ding haksa het lo, upna i neih theih nadingin bang kisam hiam cih leh Pasian i tel ding kisam a, Pasian tel lopi in, Pasian nei lopi in upna cih mate i lahkhiat theih ding, mi lakah i pulakkhiat theih ding om lo ahi ve. Tua hi-in ah Pasian in tua upna eite sungah hong guan, hong guat pen i nuntaksak theih nadingin, mite lakah mate i hopsawn theih nadingin, tua Jesu itna, hehpihna le a sepsa sungah kalsuan in maw, upna tawh, Pasian muanna tawh kalsuan in nungta ding hi hang cih tunin kong pulak nuam a. Tua banah Galati a lian 2 a neu 16 sungah upna hang bek tawh Pasian Upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingah hi ci. Pasian tawh i kipawl theih nadingin Pasian in i sepna hong kal lo a, i hoihna hong kal lo a, i hoihna, i hauhnate hong kal lo a, bang hong kal hiam cih leh i upna hong kal ahi ve. Pasian tawh i kipawl theih nadingin, bang hang cih leh Pasian in eite tawh hong kipawl nuam. A sipha tawh a tat a tate mimal kim in nuntakna tak Pasian tawh kipawl theihna taktak i ngah theih nadingin Pasian in deih ahih manin ah, tua a deihna pen bang tawh ei Pasian ah pai ding hiam cih leh i upna tawh, upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingah ahih manin, sanggam u le naute mate, Pasian upna sungah kalsuan in, i nisim nuntakna sungah kisittel in, kei ka Pasian upna bangci ciang hi a, Pasian ka um taktak zo hiam, Pasian ka um taktak mah hiam, Pasian muhna ah a um ka suak hiam mate, cih tunin khatvei kisittel dih hi hang. Bang hang cih leh i omna mun kibang lo, i nasep zong kibang lo. Pawlkhatte a dia haksat luat hun, ni khat a zong haksat luat hun om thei mah ding hi. Innkuan sung bangkua i zong, ei mimal zong, i nasep silbawlna ah zong mataw, i omna mun ciatciat ah i haksatna tawh hun tampi tak om kha ding hi. Ahi hangin tua i upna hi, sihna panin a zo tua i uppa Jesu pen nungta ahih manin, ama hong kalh pen upna bek mah Pasian in hong kalh ahih manin, tua upna i neih nak leh a kisam na khempeuh Pasian in hong pia thei a, eima sep zawh ahi lo, eima hih zawh ahi lo, eima lawh zawh ngei ding ahi lo, Pasian in sepsa pen en um in muang hi leng a ban a banin Pasian in ah tua i upna tungtawnin thupha hong pia ding a, Pasian pen i up ciacia a pha hi lel ahi ve. A lianpipi a i up leh a lianpipi mah ei a dia Pasian hi zo pah. A neu cikcik bangmah hih zo khol lo ding, bangmah a sem zo khol lo ding a i up leh zong Pasian tua ci dan mah ahi ve, aman hong sem khol lo ding e. Bang hang ciah Pasian hong kal pen i upna mah hong kal ahi ve. Lai Siangtho sungah i muh theih ding tampi tak om a, a masa penin Abraham. Abraham pen amah Pasian in ah midikin a san theihna pen bang hang hiam cih leh ama hauhna, sakol le late a hauhna tampi tak a neihna hi lo. Bang hang, upna a neih hang bek tawh Pasian in mihoih midik ci lel ahi ve. Tua mah bangin Noah te, Joseph te khempeuh zong Pasian in ah, Abel te a upna hangin midik mihoih ci-in sang ahi ve. Amau pil ahi siam ei a cihna tawh Pasian in mihoih ci lo. A upna hang bek uh tawh Pasian in mihoih midik a sang. Bang hang cih leh Pasian in na khempeuh ei a dingin hong sepsak gaihsa, hong zawhsak gaihsa ahih manin ah, tua Pasian i up ding, tua Pasian i upna sungah kei koici ciang Pasian ka upna hi a, kei koi dinmun ah tung ka hiam? Ka upna a khang hiam? Ahih kei leh a ngei mah ngei ka hiam? Ahih kei leh a nungkik lamlam ka hiam mate? Ci-in ah ei tuni a hih lai-ah a kikhawm mimal kim in i nuntakna sungah i upna khatvei en kik ding hi hang, kisittel kik ding maw? Bang hang cih leh tun leitung hun i kim i pam ah zong leitung thu in thu le la a piangten thu gengen lel ahi ve. Pasian i kammal hong tangtung hi lel ahi ve. Hihte pen Pasian in hong gensa a tung ding a, Pasian in Lai Siangtho sungah a pulaksa hi lel ahi ve. Tua man en bang kisam hiam cih leh i upna i let kim ding kisam. Upna man ahi, thuman thutak ahi Jesu tua i up ding kisam hi lel. Ei i om omna ah, ei i upna ah kip peuh leng, na bul kip nei peuh leng, i upna man peuh leng, upna paikhial ahi lo, upna man ah ei kalsuan in nungta hi peuh leng ah, hih leitungah Pasian in a gensa thute, hih na lamdangte, gal kidonate, khat le khat kimaisak zawh lohna khempeuh mate, hihte khempeuh pen en upna nei peuh le hang, i kim i pam ah bangzah taka haksatna tung hen aw, i upna cingtak peuh le, i upna sungah citak takin ding peuh le hang kizo ding hi. Bang hang cih leh tua i up ding, i uppa pen a nungta Pasian hi a, na hi leh i tung mawkmawkte, mihing mawkmawkte ei in a um hi lo. Ei i uppa in kua hiam cih leh a nungta Pasian, sihna a zo, a kammal Lai Siangtho sungah a thuciamte a tangtung ngekngek, a hehpihnate a tangtung ngekngek Pasian ahih manin, Tua i upna le i upna pen maizumna cih bang om ngei lo ding. I lawhsapna cih bang om lo ding. I upna le lawhsap hun cih om lo ding. Amen. Ei mihing nuntakna sungah i up ding mah Pasian in hong kal ahi ve. Hih ze-etnate i zawh theih nadingin zong upna mah kisam ahi ve. Johan masa a lian 5 a neu 4 sungah Pasian in gen ahi ve. Upna tawh hih leitung nate a gualzo i hi hi ci. Hih leitung nate i gualzawh theih nadingin bang kisam a hiam cih leh tuni-in i thulu ahi upna mah kisam ahi ve. Hih leitung nate i cih ciangin tampi tak leitung nate thupiang om a, leitunga thupiangte pen lamdang thei mahmah, ei mimal nuntakna sungah zong i tuahkhak thute zong khat veivei ciang i tel zawh loh tampi tak om ahi ve. Ze-etnate khat veivei ciang i thuak lah lua, hamsa lua i sak hun om ahi ve. Ahi hang hih leitung nate i zawh theih nading bang kisam a hiam cih leh Pasian i up ding kisam ahi ve. Hih Pasian i upna bek tawh hih leitung nate kizo ding. Ei hanciam zawhna tawh, ei kalsuan zawhna tawh, ei sep zawhna tawh hih leitung nate a kizo ding hi het lo. Thuman, leitungah thuman deih lua leng bang mi huatna khawng kingah zawh, kingah lawh zaw liang lai ahi ve. Thuman lamah pang le hang mi deih lohna, mi kikholhpih loh, mi deih loh, mi gensiat khawng kituak kha lai ahi ve. Tua sangin hih leitungte, hih leitung i zawh theih nadingin tua thuman ahi Pasian, thuman ahi Pasian tungah upna citak takin i upna len kipin, i upna kalsuanin, bang hang cih leh tua i uppa in Pasian hi ven. Ei i uppa Pasian, a nungta Pasian hi ven. Tua ahih man uptak hi ven. I a dia uptak ngiat. Upna tawh a kalsuan mite Lai Siangtho sungah kimu diudeu ahi ve. Upna tawh a kalsuan mite leitungah haksatna tuak mah ta se leh a leitung mah zong Pasian in thupha pia hi lai. Thupha pia veve hi lai. Tua banah vantung dongah Pasian amau a dingin tua upna a nei Jesu Pasian ta hi ci upna a nei a, Pasian kamciamsate a muang mite pen vantung dongah a tun theih nadingin Pasian nuntak tawntungna hotkhiatna hong pia hi lai. Bang hang cih leh hotkhiatna pen tua i upna bek mah tawh kingah hi ven. Tedim labu sungah, ZCRS Tedim labu sung 461na ah, sep hi lo mate, nang dikna hi lo, sep hi lo, upna bek tawh Pasian in hotkhiatna hong pia hi ve. Piak khong, tua piak khong hotkhiatna hehpihna pen en i up ding hi lel, um ding hi lel. Amen. Upna tawh kalsuan ding. Tua upna tawh i din leh mihing muhna ah misia pen, mimawh pen, mikhial pen i hi ta zong Pasian mihoih, midik, misiangtho hong ci liuliu hi lel ahi ve. Tua i ngah theihna hamsa het lo upna pen Pasian in a eite a dia hong kal. Tua i upna i neih theih nadingin zong Pasian kiang thu ngen ding hi hang. Topa aw, hih a kan zaw a nang kong up theih nadingin kei upna hong guan in, ka upna uh hong picingsak in, keima upna hong liansak in, mite tungah na nasem, mite tungah upna na piak mah bangin na sepna sate hangin nang kong up theih nading un, na hehpihnate kong up theih nadingin ka upna hong liansak in, ka upna uh hong kicingsak in, ka upna uh hong picingsak in, ci-in thu ngen ding hi hang. Bang hang, hih upna bek mah tawh hotkhiatna a kingah hi ven. Pasian hehpihna hanga hong kipia pen ei sep hi lo ahih manin, tua Pasian hehpihna sepsa, Pasian i hoihna, Pasian hehpihna, Pasian in mihoih midik cihte i ngah theih nadingin, khawn khong piak khong i ngah theih nadingin ei in i up ding kisam hi. Ei in i upna i kisit ding kisam hi. Pasian in ah amah umte pen midik ci a, tua banah upna in zawhna hi. Tedim labu sung mah upna in zawhna hi ci. Upna bek tawh leitung nate kizo ding a, i masuan khempeuhte zong, bang hang cih leh ei Khristiante pen upna tawh a nungta dingte hi hang. Bang hang, i lamet vankham khuapi zong tun upna tawh mit tawh mu thei lo ve hang. Ahi hang upna lametna tawh nungta a kalsuan i hih manin tua vankham khuapi i muh theih nading, i ngah theih nadingin zong upna tawh a nungta hi ven, hi ve hang hi na maw. Tua hi na Pasian i upna liansak ding, Pasian a um ciuceu lel ding, bangbang haksatna natna satna i tuak zong e Pasian in ah hun khat ciangin vai hong hawm nading hi. Hihte pen Pasian ka upna hong sin hi ding hi. Haksa lua i sakte zong Pasian in i upna hong sinna hi thei e maw. Ka tanu ka tapa in kei hong phawk kei ei, kei hong mangngilh ei, nuamsa ei, leitungah kei hong phawk kei ei, ci aman ei zong i lungsim om thei ahih cianga Pasian i upna hong sitna khawng a natna khawng, i masuan daupai loh vatna khawng, sianpi lohna vatna khawng hong pia zong hi kha mai thei maw taw. Hi na Pasian in upna sungah Pasian hong kal pen tua upna hi a, bang hang cih leh tua upna sungah bang kim om? Hotkhiatna, hehpihna, Pasian i dipsakna ngahna, Pasian i pahtakna ngahna, Pasian i a lungkimsak pen tua upna hi ve. Tua hi na tuni-in hih munah a kikhawm ei mite khempeuh tungah, ei thu um mite khempeuh tungah i kim i pam in zong thu hong gengen ta. Ei i kiang mahmah ah zong thu piang hi ta lel ahi ve. Leitunga thu piangte pen a bei ding hi nawn lo. A nasia semsem ding hi zaw lai, Lai Siangtho in Pasian kammal a gensa a lamdang tata hong piang ding hi lai in ah, tua hi na hun nunung hong tung kuankuan Pasian in ah i upna kei a dingin ka tanu in ka tapa in kei hong um taktak mah hiam? Kei hong upna a cingtak mah hiam? Hih a thuphate hang, a nasepna lawhcinnate hang, a gualzawhnate hang leltakin a nungta khawng a kisa kha hiam mate, Pasian in ah ei i nuntakna ah hong sitna hi lel ahi ve. Hi na i nuntakna ah ngaihsun ni, i upna a kicing mah hiam? Ei Pasian i um taktak mah hiam? Um taktak mah hiam khat veve i ngaih, ei mihing nuntakna zong Pasian um mah veng aw, a hiang in ah piang kei ve. Pasian kiangah thu ngen veng aw, a hiang tung thei kei ve. Pasian dong mah veng aw, a hiang sang thei kei ve, kei ve hang, kei ve ci e, khat veve ciang ei le ei zong kici thei e. A hiang Pasian um ciuceu lel leng, Pasian i upna a suangpi tungah, tua Jesu suangpi i up pen suangpi ah mah a kiling ngei lo, cikmah a kiling ngei lo. A hun ciang Pasian a hong dawng lo ding. Amen. A direct a kei zong a kik ciangin Pasian hong pia lo ding. I ngetna lian Pasian in ah hong piak lo zong a hoih zaw lampi, Pasian ei a dia i hampha theih nading a hoih zaw lampi aman hong gelsak cih a tate a ding mate ngaihsun den ding hi hang, hih pen mangngilh lo ding hi hang. Tua hi na Pasian in mihoih, midik, misiangtho a cih a tate a dingin sit nei lo ahi ve, aman hong pia nuam hi lel. I up nak leh Pasian hong pia nuam hi lel. I kalsuan ngam nak leh Pasian hoihna a kimu hi lel ahi ve. Tua hi na upna tawh kalsuan ngiat ding, upna tawh nungta ding, upna tawh pulak ding, upna tawh semkhia ngiat ding. I nuntakna sungah tun hong tung pah kei zongin ah, tun i ngah pah kei zongin ah, Pasian i um photphot ding, Pasian um photphot, um tiuteu phot lel ding hi na. Tua hi leh Pasian in hong sem ding hi lel. Bang hang, ei sep kul lo hi ven. En i sep ciangah ei kitawl kigim. A hiang tua i uppa Pasian i sepna muang peuh leng, Pasian vaihawmna muang peuh leng, gim lua, tawl lua, lungsim gim lua i tuahna khempeuhte zong Pasian um peuh leng, aman a hun ciang lungnopna tawh, lungdamna tawh i tel zawh loh thupha a lamdang, eite tawh a kituak lo zah dong ding Pasian in zing vaihawmsak ding hi. Amen. Tuni-in ah kong pulak nop in tua upna, tua upna nei lecin ah Pasian in mihoih midik, Pasian in mihoih midik hih theih nadingin tua upna hi lel ahi ve Pasian hong kal. Ei sep kul lo, Pasian sepsa a muang, Pasian sepsa a um, Pasian hihsa, Pasian kamciamsa, Pasian thuciamsa tua a um mite Pasian midik, Pasian adingin mihoih, Pasian a lungkimsak, Pasian i pahtakna a ngah, Pasian i diksakna a ngah mite hi hangin. Tu-in ah nang na upna koi ciang hi a, khatvei lungngai kik ni, kisit ni in, i omna ciatciat ah lungngai ni in, na lup ciang ahi zong, na thawh ciang na lungngai kik inla, kei ka upna koi ciang a hiam? Pasian hehpihna itna ka um mah hiam? A nungta Pasian ka muang mah hiam? Tua hi kei leh ka nasepna khawng, ka lawhcinna, ka daupaina, ka innkuanpihte khawng, ka unaute khawng ken ka um a ka muang hiam? Hi leh i tungnate pen a siapak ding hi lel. Mihingte maipha i zonte khawng ni khat kal khat khawngah a beisuk ding hi lel in. Tua sangin ah kum tuan kha tuana hong makaih ding, hotkhiatna nuntak tawntungna hong pia thei tua Pasian mah um lo ding i hiam sanggam? Tua Pasian upna kalsuan lo ding i hiam? Ei i um ding hi lel ai ve, Pasian in hong sepsaksa hi lel. I nasepna Pasian in hong kal hi lo, na hoihna hong kal hi lo, i hoihna hong kal hi lo, i hih theihna, i sepzawhna hong kal hi lo. Um ding, Topa kiang zuan ding, upna tak tawh Topa mai-ah kipulak ding, a hehpihna phat ding, a itna phat ding, upna tawh zung thuk kha ding. Pasian kiangah Topa ka upna hong liansak in, ka upna hong picingsak in, ka upna hong khangliansak in, ci-in thu ngen ding hi hang cih tuni-in ah kong pulak nuam hi. Lungdam ei. Pasian in ah i thugenna khempeuh thupha hong pia hen la, kei gen sangin zong note lungtang sungah Kha Siangtho in a thuk zaw in tel theih zawk dingin hong gen ding cih lunglamen ing. Bang hang cih leh ei i gen hangin ah Kha Siangtho in hong ompih kei leh i thugente a nungta hi kei a, i mihingte pilna siamna khawng hun khat cianga, den mah cianga a bei ding hi. Ahi hang Kha Siangtho in ah kei gen sangin hih upna thupitna, Pasian a dingin midik, mihoih, mi siangtho a lungkimsakna khempeuh ah hotkhiatna i ngah theih nading, nuntakna i ngah theih nading, hih upna sungah Pasian in ah mimal kim hong Tuni in ah kong pulak nuam hi. Pasian in ah thupha hong pia in hong gualzawhpih i hun leh kei ka kigin hang zong Pasian in ah hong thukimpih lo hi leh mate, hih line khawng zong a hoih ding hi lo in, ahi hang Pasian in ah hong ompih in ah eite lakah aman kul kisa hi ding ven hih upna pen, a mi ven Pasian in ah thupha hong lungdam hi hang. Chairman-te hun pia kik ni. Lungdam ei. Pasian mimal kim nuntakna lungsim ngaihsutna khempeuh hong lawng ngiat ta hen. Amen. Namai ung no le. Tawpna lam pai ni, Siamah Niang mah in tawpna hun beina thu ngetsak hen aw. Topa tungah lungdam ko ni in, no zong na omna ciat uah lungdam na ko un la, mate, Pasian in hong tonpihna hangin lungdam ko ni ei, thu ngen ni. Topa lungdam un, nang Kha Siangtho in hong makaih a na tate ka kikhopna sung uah nangman hong ompihna nuai nong tonpih Topa, na tung lungdam kong ko uh hi. Nong gualzawhpih ngiat hi. Kha Siangtho aw, nong ompihnate nong musak ngiat hi, ka tel uh hi Topa. Na tate mimal kim omna ciatciat ah thupha nong pia a, na thu le na late pulak thei ding, kikomkhawm thei dingin kote nong kaihtuahna hangin na tungah zong lungdam khatvei kong ko lai uh hi. Pa Pasian aw, mimal kim nuntakna nangmah upna sungah zung thuk kha in, nangmah hong up semsem theih nadingun, a kan zaw in nangmah bek mah um in, nangmah bek mah upna tawh ding tiuteu thei dingin tuni in hong kihel mimal kim khat ciat tungah Topa nang in thupha pia ngiat ta in. A upna uh nangman picingsak ngiat in, a upna uh nangman in thupha pia ngiat ta in. Topa aw, nangmah upna sungah khangcing ngiat ta uh hen, lawhcing ngiat ta uh hen, gah pha ngiat ta hen. A ban a banin nangmah upna hangin a sang na tate mimal kim hisak ngiat ta in ci-in thupha ka pia hi. Lungdam ung Topa, mailamah ka hun neih khempeuh zong nang Kha Siangtho hong makaih in, na zia le na tong bangin hong tonpih zel inla, Kha Siangtho nong ompihna, nong tonpihna tawh na tate hong makaih in, gualzawhpih in, ma hong tonpih zel ngiat ta in ci-in, nong zawhpihna sate, nong kalsuanpihna sate hangin lungdam ko in, ka mai hun khempeuh uah mimal kim khat ciat thupha hong pia inla, ka omna mun ciatciat uah na thupha in hong tuam hen, na itna in hong tuam hen, na ompihna hong tuam ngiat ta hen ci-in lungdam ko in, Jesu na min suangin kong ki-ap kik uh hi, a vanglian kong biak Pa Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng ziahziah ni ei guai.